Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve suh chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ hehˉ, miˬguiˬ hk'oˆ Htaiˇ chaw kaꞈ, liꞈ sha taˇ maˇ k'oˆ, news hk'aˬ maˇ k'oˆ le, Facebook, YouTube, TV, hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui sho k'ai ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ lawn hpu tawˆ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le awˬ pon luˬ ve seˆ ve chi ma hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ liꞈ hk'aw ca nyi k'o, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, sho kaꞈ sho jaˇ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ laiˉ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hk'aw kaꞈ chehˇ a le, ngaˬ hui chi hk'e naˬ ve gawˬ ve hpehꞈ la htaˇ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ la htaˇ mehˍ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve teꞈ chehˇ a laˇ, yawˇ teꞈ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tcuh g'a le. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'e hpehꞈ la ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ le. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha na nyi hkawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve g'a kaˇ ve. G'uiˬsha ceh maˇ heˆ, na nyi ve kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ jawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve chi beuꞈ leh g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ gu kaꞈ maˇ g'a, dawˇ kaꞈ maˇ gaˬ ve ceh maˇ heˆ leh, hk'aˬ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ g'a kaꞈ nuˇ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi leh G'uiˬsha ceh g'aˇ hteꞈ le taˍ ve ceh mehˆ, chaw a kaꞈ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi hk'e awˬ lawn ca na htaˇ ngaˬ bvuhꞈ laˇ ve sha la hk'aˬ hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te leh, naˆ vawˆ paˍ venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ cawˬ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ k'o, hk'aˆ sheh k'ai paˍ venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ cawˬ jaˇ paˆ, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˆ sheh chi hk'e te le. Teˇ g'aˇ k'o, saˍ laꞈ aꞈ kaꞈ teˇ paˆ hk'a sheh awˬ paˇ laˬ chehˇ law. Maˇ heˆ k'o, hpuˇ vaˇ laˇ, นายอำเภอ laˇ, ผู้ใหญ่บ้าน laˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve cawˬ ve. Maˇ heˆ leh k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ nyi ngaˬ hk'aw ca maˇ chehˇ cawˇ law kaꞈ k'oˆ a paˆ, teˇ g'aˇ k'o bon kaꞈ maˇ daꞈ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e hpehꞈ ve hk'aw lo na nyi hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ nyi ma hk'aw cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ beuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, g'aˇ hteꞈ te g'a ve hk'e te piˇ gaˇ ve maˇ daꞈ ve chaw te ve htaꞈ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ ve nyi ma hk'aw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shiˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh leuˉ ve k'o, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Leuˉ leh k'o, shu k'ai chehˇ ve yehˬ k'a, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, ngaˬ hui kehˉ kaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ naˬ jaˇ. Vuiˇ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawˬ laˇ ve, โทรศัพท์ te kaꞈ tawˇ kaꞈ yaw kaꞈ maˇ g'a la ve chi teˇ hkui yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo na nyi ve G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'aw kaꞈ chehˇ a le. Ngaˬ naˬ gawˬ htaˇ, ngaˬ g'aˇ hteꞈ nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh kuˬ htaˇ nawˬ hk'aw kaꞈ chehˇ a le. Ngaˬ hkawˇ kaˇ laˇ G'uiˬsha nawˬ, maˇ heˆ leh k'o nawˬ hk'aw kaꞈ chehˇ a le. Nawˬ shiˍ laˇ ngaˬ hk'aw ma chi yaꞈ nyi g'a hkanˍ chehˇ ve leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve chi kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ na chehˇ sheˍ yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'a peu-eˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi chaw hk'aw lo teh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi lawˇ yaˇ kaˇ law hk'e le a ciˉ hk'e le te leh bon hkawˇ teˇ geh na gaˇ ve awˬ lawn nyiˇ law lonˉ ceh k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ nyiˇ hkawˇ ceh na nyi leh yaꞈ nyi chaw hk'aw lo na chehˇ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ laˇ yaˇ na chehˇ ve maˇ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ hk'e mehˆ k'o miˬguiˬ chi chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ na maˇ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ miˬguiˬ chi chehˇ ve maˇ hawˍ ve leh, loˍ ve seˆ ve chi aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu k'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ na g'a cawˇ ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ peuˬ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ k'aw lawˉ taˍ ve hk'aw lo liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ yawˇ hkawˇ na g'a tuˬ leh a shaꞈ daꞈ ve hk'aw lo teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu hpehꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ, miˬguiˬ chi chehˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve chi lehˬ, maˇ biˇ maˇ sheˆ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ na sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, miˬguiˬ ngaˬ hui chehˇ ve chi teˇ maˬ maˇ biˇ maˇ sheˆ mehˆ k'o loˍ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve. Aˉ nyi nyiˇ shehˆ nyi hk'aw ceh hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˉ nyi hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, teˇ hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ hpanˍ leh, hpeuꞈ maˍ ve maˇ heˆ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ shehˆ taˍ leh ca nyi htaˇ, miˬguiˬ chi luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ chaw yaˇ taˍ leh to nuˇ to shaˆ taˍ leh, lehˬ suhˉ hpaˍ awˉ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ peuˬ ve mehˬ. Chi pa taw chi g'a na g'a ve ngaˬ hui teˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi zuhꞈ maˇ hk'e ceh te leh hk'aˬ hk'e kaꞈ miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ, g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ k'oˆ chi hk'e liꞈ hpu maˇ k'oˆ mehˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hpanˍ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ leh, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw ceh G'uiˬsha hpfuhˆ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh, maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ hkui ve gaˬ la ve, venˇbaˆ gaˬ la ve, suh ve gaˬ la ve, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, chi teˇ maˬ mehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chehˇ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a na g'a piˇ chi teˇ maˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ a k'awˉ g'a taˍ ve a shuˍ jaˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ chi hk'e te luˬ la ve, to nuˇ to shaˆ pa taw miˬguiˬ chi teˇ maˬ luˬ ve sheˆ ve gaˬ la mehˆ. Neˇ beˬ ve pa taw ngaˬ hui miˬ luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ gaˬ la mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, chaw yaˇ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ hpuˇ htaꞈ maˇ mi taˍ leh pa taw, venˇbaˆ te pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve hk'a biˇ k'oˆ a ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chehˇ a ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Chaw ceh maˇ luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ ti kaꞈ, chi beuꞈ k'o mvuhˇ haw kaꞈ maˇ daꞈ leh chi beuꞈ hk'aw ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve a nyi chi k'awꞈ gaˬ ve ceh, mvuhˇ haw laˬ ve chi teˇ nyi te g'aˇ hteꞈ pa k'ai leh, chi pa taw chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ k'oˆ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, leh to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ luˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve tiˉ g'a mawˬ ve mehˬ. Chi pa taw hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ a ve teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ hk'a dehꞈ g'a nyi mawˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ leuˉ leh, miˬguiˬ chi teˇ maˬ luˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn chi hk'aw lo hpehꞈ a laˇ g'a sheˆ teˇ jaꞈ nyi k'o, hk'aˬ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ ve lehˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ le k'oˆ ve, yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ hpuiˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˆ law ceˇ. Cawˬ kaˬ lo maˇ k'awꞈ keu la, mawꞈ htawꞈ kaꞈ k'oˆ paˆ, yehˬ kaꞈ k'oˆ paˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ, chaw ngaˬ hui chehˇ a ve kaꞈ le miˬguiˬ chi maˇ daꞈ ceh mehˆ, chaw kaꞈ maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Shu shu taˇ nyi hk'aˇ nawˬ maˇ k'oˆ chehˇ. Liꞈ hpu k'oˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui chehˇ a ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le maˇ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ nyi taꞈ sheˍ. Teˇ ceuˬ le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ yanˇ kaꞈ ngeh chaw e hk'aw teˇ cawˬ ve mehˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ yanˇ hk'aw chehˇ ve awˬ ti ceh kaꞈ maˇ heˆ leh ngaˬ hui te puiˉ te g'a ve teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh teˇ cawˬ ve mehˬ. Yehˬ hkui yehˬ hk'a suhˆ chi gaˬ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ g'aˇ hteꞈ peuˬ ve maˇ k'awꞈ te tawˆ kaꞈ le peuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chi teˇ ceuˬ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ pa k'ai leh, huˉ yeˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chaw hk'aw lo hpaw la ve maˇ k'oˆ, chehˇ la ve hk'aw hk'aw lo chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve nyiˇ shehˆ k'awꞈ chehˇ a. A naˬ hk'oˆ ve ceh te laˇ ve chi miˬguiˬ hpawˇ, hawˉ caˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, liꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ uˉ peunˍ hpawˇ maˇ k'oˆ te ve chi hk'a peu-eˬ g'a pa leh paˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ ceh hk'oˆ ve te laˇ mehˬ. Chi pa taw miˬguiˬ chi teˇ maˬ yeˬ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ ve. Leh chi hk'e te laˇ k'o, hk'oˆ ve te k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ suh jaˇ. Chi htaꞈ nyi sheˍ, nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ hpehꞈ ve mehˬ. G'a kaˇ chehˇ leh chaw hk'aw lo hpehꞈ la ve a shu teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo awˬ lawn g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ ngaˬ k'o shu awˬ lawn teˇ dawˇ ve laˇ. Oˇ hk'e ceˇ America chaw ceˇ naˆ bawˆ leh liꞈ yaꞈ k'ai leh laˇ g'aˇ 20 g'aˇ 30 g'aˇ bawˆ pehˍ piˇ ve ceˇ shu Chi pa taw chaw hk'aw lo nawˬ to laˇ gaˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve ngaˬ hui chehˇ awˬ ti chi biˇ sheˆ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ bon te maˇ heˆ mehˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a na g'a leh cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve mehˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ maˇ shaˉ k'o, a shu yawˇ awˬ to leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi a shaˉ daꞈ k'o, loˍ ve sheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi nawˬ kaꞈ oˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve 90 ka naˉ uiˍ, 90 ka naˉ 10 k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ 70 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o 80 hk'awꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ leuˉ k'o lehˬ yehˇ kaꞈ maˇ g'a la ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ a shaꞈ chi hk'e chi te ngeh ve chehˇ, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Leh Liꞈ hpu laiˉ tawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, suhˉ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ zuhˉ hpaꞈ hk'e ceh k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh, teˇ hkui k'o nawˬ k'ai ve, teˇ hkui k'o guˇ k'ai ve, teˇ hkui k'o suh k'ai ve. Ngeh jaˇ ve a shaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ a Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh chi beuꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o moˍ k'oˆ ve laˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ teˇ cawˬ ve, teˇ hkui mvuhˇ cha chehˇ leh hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve. Teˇ pawˆ pawˆ taw k'o moˍ chi awˬ nawˬ oˇ mvuhˇ kaˆ htaˇ ceh cawˬ ve dawˇ ve maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ tuˬ naꞈ ve chi k'o mvuhˇ suhˍ kaˇ ca g'a nyi hk'aw k'oˆ suhˍ hk'a biˇ cawˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ moˍ chi awˬ teˇ hkui mvuhˇ cha laiˬ leh oˇ teˇ teˇ mehˇ peuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ kaꞈ tehˆ a ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ Liꞈ hpu hk'aw. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a pa taw ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ loˍ ve shiˉ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve, chi hk'e chehˇ ve hk'aw Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ cawˬ ve miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'o miˬguiˬ ve lehˬ hpu shi mawˇ jehˬ maˇ k'o miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ chi g'aꞈ ca maˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi loˍ ve shiˉ ve hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ a ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ jaˇ hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve paw sha paˍ mehˬ. Liꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve chi, chaw haiˬ paˍ k'oˆ laˇ hkawˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ shu kaˇ laˇ hkawˇ k'o, chaw k'aˍ paˍ k'oˆ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o chi teˇ g'aˇ lehˬ chaw k'aˍ paˍ maˇ shawˍ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o awˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ te le. Yawˇ lehˬ hpu shi kaꞈ hk'a maˇ maˬ te shaw hpoˆ g'a ve law. Taˇ kaꞈ kaꞈ hk'a biˇ te g'a ve tehꞈ teˇ co caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ te shaw hpoˆ g'a ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hk'aˬ ma te g'a shaw hpoˆ g'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'aˇ chaw k'aˍ k'oˆ ve, chaw haiˬ maˇ heˆ. Chaw k'aˍ k'oˆ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'o yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ leh yuˇ caˇ ve chi teˇ maˬ. Awˬ lawn k'aꞈ hk'e leh ngaˬ hui shiˍ ve law chi teˇ maˬ k'oˆ ve paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ ve maˇ heˆ laˇ. Leh shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma leh dawˇ leh k'oˆ ve, ngaˬ nyi ma-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Teˇ ceuˬ nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ peuˬ. Nawˬ yehˇ tuˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ hk'a biˇ shaw hpoˆ peuˬ. Chi pa taw dawˇ sha gawˬ lehˬ chehˇ leh, nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo ha lehˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ teˇ gaˬ la ve yaꞈ puiˉ nawˬ, nawˬ a shaꞈ shuˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi aꞈ, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ cawˬ yaˇ. Chi a nyi ve k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui chehˇ a ve chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ teꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ceh meˆ, paw sha paˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve maˇ jaˇ. Ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ awˬ lawn k'awꞈ cawˬ sheˍ oˇ ve k'awꞈ nyi k'o, chi kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˬ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, hk'a dehꞈ tehˆ maˍ laˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, paw sha paˍ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Laˍzaˍruˆ chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha paˍ ve dawˇ hk'aˇ a ciˉ na laˇ sheˍ, yawˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma cawˬ sheˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, a shu yawˇ a loˍ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ a ciˉ hpeh hk'awꞈ laˇ yaꞈ nyi k'awꞈ e leh yawˇ hui ngaˬ tawˇ yaw piˇ gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, teˇ g'aˇ le le suh k'ai ve awˬ viˉ hk'aw, oˇ co ha ca g'awˆ tuˬ tuˬ ve maˇ heˆ mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o teˇ suh k'ai k'o teˇ awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ baˬ laˬ teˇ suh maˇ heˆ k'o oˇ suh miˬguiˬ chehˇ a ve mehˬ. Leh suh miˬguiˬ chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ ve chaw pawˆ k'awꞈ la gaˇ ve, chaw gu a gaˇ jaˇ ve ngaˬ hui shaꞈ hk'ai te chehˇ ve law k'o shiˍ ve chi teˇ nyi k'o maˇ maw k'o ngaˬ hui chehˇ ve chi miˬguiˬ chi maˇ biˇ maˇ sheˆ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ loˍ ve shiˉ ve chi teˇ nyi k'o ngaˬ hui hk'aw gaˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ chi ngaˬ hui nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ. Loˍ ve sheˆ ve miˬguiˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ 5 ka naˉ 17 k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi sheˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve chi haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve chi cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ la chehˇ ve a ca nyi ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ shuˍ jaˇ ve, shu awˬ lawn g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve a ca nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, shoꞈ shaꞈ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve sheˆ ve maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha g'aˇ maˇ va maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ ca maˇ hpehꞈ. Leh Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ce, loˍ ve sheˆ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ ceh k'oˆ laˇ ve. Hpu shi kaꞈ taˇ shaw hpoˆ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve maˇ heˆ k'o k'oˆ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ g'aˇ taˇ va G'uiˬsha maˇ heˆ k'o k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ leh kaꞈ chehˇ leh awˬ viˉ nyi hk'aˬ ma chehˇ na g'a na kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve. Hk'aw teˇ miˬguiˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ biˇ sheˆ ve miˬguiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ luˬ ve sheˆ ve hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ maˇ te leh G'uiˬsha g'aˇ maˇ va k'o a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ k'ai jaˇ ve mehˬ. Gawˇ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Nawˬ a shaꞈ chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ k'ai chehˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ naˬ ve gawˬ ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve teˇ k'o cawˇ mvuhˇ htehˆ ve kaꞈ te pa le, teˇ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ teˇ k'o chaw naˬ nyi maˇ daꞈ ve kaꞈ te la puiˉ ve, kanˉ ca kaꞈ toˇ nawˬ kanˉ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ le, nawˬ hk'aˬ ma shaˍ tiꞈ te kaꞈ, oˇ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ maˇ te-o hk'a peu-eˬ loˍ ve yoˬ. Nyi a sheˍ chi pa taw ngaˬ chehˇ ve chi miˬguiˬ chi teˇ maˬ chehˇ a. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'aˇ va maˇ g'a ve tehꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le g'a kaˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui na g'a leh shiˍ tuˬ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve awˬ te awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ cawˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ biˇ maˇ sheˆ maˇ k'oˆ, loˍ ve sheˆ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ mehˆ law. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'oˆ ve le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ tuˬ ve awˬ te k'oˆ ve mehˬ. Co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ k'o ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui yehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na co co chehˇ kuiˬ miˬguiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ tuˬ miˬguiˬ awˬ te tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e te chehˇ tcuh laˇ ve k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca leh, G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ te teˇ nyi k'o kaˬ lo leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ leh awˬ te chi htaꞈ gu chehˇ peuˬ ve chi teˇ nyi k'o yawˇ k'awꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi g'a shiˍ ve ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ te ceh hpehꞈ leh, aˉ po k'o ceh k'oˆ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yehˬ lehˬ G'uiˬsha miˬguiˬ lo yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a pa cawˇ ve yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve. A shu ca shiˍ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh hk'aˬ ma g'a chehˇ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ lehˬ, yawˇ lehˬ 16 kaꞈ k'oˆ ve ka naˉ 33, nawˬ hui lehˬ toꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve teˇ nyi k'o nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o lehˬ, miˬguiˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu chehˇ leh oˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ yaꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw leuˉ ve k'o G'uiˬsha yonˍ ve chaw lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ kaꞈ k'oˆ a mawˬ Liꞈ hpu k'o. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ ha lehˬ chaˇ awˬ lawn k'o maˇ mawˬ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh laˇ ve awˬ te chi ngaˬ hui co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve ka tiꞈ shaˉ hkiˆ kaꞈ hk'a biˇ Liꞈ hpu k'awꞈ peuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ te maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ te hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'awꞈ hk'a biˇ k'oˆ leh maˇ jaˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ ve chi hk'a biˇ k'oˆ a ve mehˬ. Leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ law k'oˆ ve, chaw hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ hpu shi ca ve kaꞈ dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ, coˇ teˇ nyi k'o awˬ shiˉ g'a caˇ tuˬ, coˇ teˇ nyi k'o g'a chehˇ kuiˬ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ a laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chaw hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ te chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui chehˇ tcuh laˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaˬ lo chehˇ ve lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ nyi k'o co co taiˍ taiˍ yawˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon gu ve awˬ yanˇ tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ chi ngeh jaˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ 3 ka naˉ 21, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ te lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ k'oˆ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma ve chaw hui k'oˆ ve chaw hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Teˇ nyi k'o nyi taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o hk'awꞈ maˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chi shoꞈ shaꞈ ve miˬguiˬ ve htaꞈ pa taw le hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ chi teˇ maˬ ca leh dawˇ law k'oˆ teˇ maˬ taˇ ca k'oˆ Liꞈ hpu k'awꞈ. Oˇ teˇ maˬ teˇ ca k'o yaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ yaꞈ leh k'o, dawˇ law ve maˇ hpehꞈ leh k'o nyi ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ nuˇ k'ai ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ chi ngeh jaˇ ve hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo chehˇ a veuˬ awˬ lawn k'o hk'e le. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˆ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hk'aˬ ma g'a tuˬ ve yawˇ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ hk'aˬ ma naˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Chi aꞈ nyi ve hk'aw teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ leh a shaꞈ g'a te chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yoˬ. Leuˉ ve k'o ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ g'a ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le ve teˇ hpaˍ le, shu ve teˇ yoˬ mehˬ. chehˇ ve awˬ te chi suhˉ ve awˬ te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ leh kuiˬ chaw hk'aw lo suhˉ ve awˬ te chehˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o hk'a biˇ g'a caˇ tuˬ yawˇ gu te taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ teꞈ k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve, yawˇ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ nyi ma hk'aw taˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ. Ngaˬ k'awꞈ e leh nawˬ hui chehˇ tuˬ awˬ pon ca gu e tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ gu taˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ k'awꞈ la tuˬ nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aw kaˬ lo chehˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ, chi hk'e cawˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ hkiˆ piˇ a laˇ ve yoˬ. Leh ka naˉ 6 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yoˇhanˬ 14, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh a shaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ hpehꞈ, ngaˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o k'oˆ k'oˆ a laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ngeh jaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ te chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ teꞈ hpaˍ lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha shiˍ ve chi teˇ maˬ yoˬ meh. Chi pa taw awˬ lawn hpehꞈ a laˇ ve chi htaꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ la nawˇ la tuˬ cuˇ caˇ ve yoˬ. A shaꞈ chi ngeh jaˇ ve mehˬ, a shu ca shiˍ le hk'awꞈ maw g'a chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a gu hehnˇ jaˇ cawˇ ve chi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ meh. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, G'uiˬsha a shaꞈ yuˬ k'awꞈ e peuˬ ve yawˇ awˬ yaˇ peuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, chi pa taw maˇ maw k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi a ve. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve k'o, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu g'aw k'a ve Roˉmaꞈ 8 awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ na nyi ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve meh. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, naˬ ve gawˬ ve chi maˇ gaˬ la laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, maˇ luˬ maˇ sheˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, hpu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ yaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a biˇ daꞈ la tuˬ oˇ hk'e tiˉ yoˬ ve laˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 8 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw k'ai ve hk'a dehꞈ ca nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a na g'a ve meh. Oˇ kaˬ lo k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve chaw maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ meh. Oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˆ ve maˇ k'oˆ, aˉ htiꞈ aˉ htaw maˇ k'oˆ, naˆ maˇ k'oˆ, maꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ leh meuꞈ ve kaˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, oˇ ve htaꞈ ca tehˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ ma haꞈ ve maˇ haꞈ ve chi tehˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve meh. Hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tehˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ ma haꞈ ve maˇ haꞈ ve chi tehˆ maˇ hpehꞈ meh. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ chi luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve, leh teˇ hkui teˇ yanˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ haꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve suhˉ ve chi tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ oˇ ve ca tehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve chi chiˇ baˬ maˇ g'a. Chi pa taw laiˉ g'aˇ na nyi ve teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yuˬ leh chi hk'e g'a hpfuhˇ leh naˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve chi g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ g'a na g'a ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ miˬguiˬ chi luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hk'a biˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Maˇ yeˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ na awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ ve chi teˇ maˬ g'a na g'a piˇ sheˍ oˇ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a gu leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la cawˇ ve. Awˬ lawn teˇ nyi maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ shehˍ bon lawˬ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui pa haˉ cawˬ ve mehˬ. Naˍ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chi hk'e maˇ lawˬ jaw yaˇ. Luˉkaꞈ 22 awˬ hk'aw lo yawˇ Gethsemane oˇ laꞈ ka hk'oˆ maˇ htaꞈ htaˇ teˇ haˉ yawˇ bon lawˬ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Heuˆ gaˇ ve lehˬ hk'a maˇ na cawˬ ve yoˬ. G'a gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ponˬ gaˇ ve, maˇ naˬ gaˇ ve, maˇ hpfuhˇ gaˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, maˇ suh gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve oˇ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a gaˇ ve hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la piˇ. Chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a biˇ taˇ ca awˬ lawn k'o, luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma g'a caˇ leh co co chehˇ tuˬ ve taˇ ca awˬ lawn k'o, chaw hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ti ceh hpehꞈ leh g'a na g'a ve. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ va ve maˇ k'oˆ, oˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi ma yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai veuˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh a nyi a taˍ sheˍ, naˆ bawˆ ve chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, oˇ, taˍ nuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh na nyi ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma pa chi hk'e te loˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e te a shaꞈ yuˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te tuˬ k'oˆ ve cawˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ meh hk'awꞈ maˇ luˬ le chehˇ a. Miˬguiˬ hk'oˆ laˇ awˬ hkawˇ hk'a laˇ hk'a na mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve, chi hk'e te loˍ k'oˆ ve, yaˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ taˇ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ chehˇ ve chi luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve shaˍ teꞈ maˇ te k'o leuˉ leh g'aˇ hteꞈ luˬ ve mehˍ. Leh maˇ heˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve leh chaw yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ ve. Ngaˬ maˇ taˍ oˇ leh Saˍtanˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ tawˆ ve teˇ nyi teˇ nyi. Chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ viˉ awˬ nyi chi ma suh ve awˬ lawn ca k'oˆ k'o le, G'uiˬsha k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ laˇ ve ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi a dawˇ nyi k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi ve, ngaˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ awˬ yaˇ, na g'a laˇ G'uiˬsha awˬ lawn, na g'a laˇ ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh na g'a laˇ G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te dawˇ law kuiˬ cawˬ leh teh laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi suhˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ lawn chi k'oˆ daꞈ leh teˇ geh hto daꞈ k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Hk'e mehˆ k'o lehˬ, sho ve, sho ve, sho ve leh co co sho ve teˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ sho hpawˇ chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a ve. Leh ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ mehˍ, chi hk'e maˇ daꞈ te laˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ca te hk'awꞈ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ te k'oˆ ve, oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ shu dawˆ htaˇ yawˇ dawˆ laˇ? Maˇ dawˆ. Yawˇ htaꞈ te yaꞈ htaˇ yawˇ te yaꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ? Maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ ve chiˇ mvuh ve hk'a biˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi suhˉ ve a shaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve. Haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ te ve leh, daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ca ve yaꞈ nyi. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha hk'aw ca leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha hkawˇ g'a na leh, yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ ve loˍ ve shiˉ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ, maˇ k'oˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ kuiˬ awˬ te chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shu k'ai ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a, awˬ nyi awˬ haˉ leh hk'aˆ yaˇ ngaˬ hui pa kiˇ yaˇ maˇ k'oˆ, lawˇ cawˇ hk'aˆ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ naˬ jaˇ paˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ le k'oˆ, awˬ chawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le k'oˆ shiˍ leh, yawˇ sheh k'ai ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ga la piˇ sheˍ. Leh na nyi hkawˇ teˇ maˬ le le ca hk'awꞈ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ maˇ g'a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve chi teˇ maˬ taˇ chiˇ baˬ piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve, laiˉ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh teˇ ca ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ laꞈ sheh maˇ te yaˇ, yawˇ maˇ ga yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma yonˍ tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te laˇ ve maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma chehˇ ve teˇ maˬ leh yawˇ gu a ve kanˉ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve oˇ teˇ maˬ nyi mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh te leh awˬ leh meuˇ ve nyi maˇ mawˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'o chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'aˬ ma hpehꞈ la tuˬ oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ nyi cehˬ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ a veuˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ bon lawˬ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh le daꞈ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui a shaꞈ chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ g'a ba leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve leh chehˇ ve awˬ te chi teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ve chi pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, maˇ yeˬ ve awˬ ti hk'aw chehˇ ve hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na biˇ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ g'a chehˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chaw k'o lo g'a chehˇ ve leh g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui shu k'ai ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ va ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.